Ka United Democratic Party UDP West Shillong Constituency haka santrik ulber arhajarar puar kalapin kubrom yiki dekat naki COVID-19 Committee Management Team naki bor shnong baper kani ka constituency kumju ikino hikai bat bor peniat school hakani ka jingilang pun kubrom lawan banya donlang du ba polingdo MDC ka UDP na jiao constituency kumu kongsan u Dr. Amanwar DHS kum usimbut kongsan kinong hitkam ka UDP West Shillong Constituency kinong ilam shnong gibadi dekat CCMT kentup kinong hikai. Kiladan hado arpa art liki school but shispa san flying ki dekat CCMT kiblayo pdiang jingpin ku brom na kapati. Niya jamba jong klam ko bala ong ne ibe ni kinong kren hak jing bam tip por por ni ko. But on the yard kisni tayo ki banai. Ki wan ki instruction ni ai ki instruction sha CCMT sha ki jaka sumar ki jungi ki health institution ki jungi but kimi kini ki jing patha ani ki protocols but hagani ka sirungan bag yang sesir Berngadongi kata ki nongtri ki badan long bat ngi kani kapor di Dr. Bilang Stang di bawan hadir di Dr. Jihar Puri badan lang bat ngi Trishit Raham bakti anam sawut ki badan lang hagan ki arteri ki urban health center ki badan lang ni apa mau pram apa lo mau pram lada day bangi bio yang keti kaman keti kadang jong kisno hapo ke jingelam kajong kirang basnong sekretari snong dekat komiti duk snong minum long ko balong menta hagani kapor ban nginum yo hi ban yang ban ya penpal ya kajing sngo burom kajongi ya pi baro kajing ai ya ki advice yaki suggestion ke bawan lagi nong yalam ki jungi badi we di bapol ding do halor kumno bania chapran ban tregam ya kata ron himla ban klep kirang wasnong jong snong oper kum ki representative jong snong nyai kuble yapi kerpang nak health department tam nak directorate ke bangadan ke ba ni share kran nak phone ngimi itu iwe ndai ke kam ga de ke ba phi pen pa khmat pendap ki kam ki jong phi ki ba ngimla ban batai binya ni ndai kalong ki bon ra ya ka chung sngan ha snong ki per ki jong ha ga ju ko por ni ya kani ka klam kala hamduna ni ka jingwan jo ka vaccination but hapor ni ekren syapang ya ka jingpang ka buan khman ni khlam klep ya ka jinge jong ki khna khamtam ki to bedang puli bar nga yosno ya ka jingkren ka jong principal menne but kadang kham pensyo nga bat kadang kham pensoto nga ro ba ngamte hagan ugor kom ngan penwan ni gani namar hapor mga sisong na siya banwan kisiwan gini kikintin ki bang si note down man kapor man mangiyo ay gini ki quotes lang kikintin ki mangiyo penwan ini gani ki baro kilong kansan kajing hikai online ru kalong kensan kecingwan gani ka khlam kalong kensan kumnu ban yele ay persya ini khlam ru kilong kensan sudah berkhot but ni songo shibon ni kino hikai bawatla kijing e ki babon ndrei phi pendap ni kamram ka jombi I hope we all know them. Their faces familiar.
Destroy the husbandry school, 28 teachers, 28,000. Fair Salah School. Henry nak kalian ke jonga ke tim ke jongi yang yakini kente kublai syukur thank you mendal ke kente ke bakham krau banyak ni ke Oprah Winfrey ke orang datang ke wei jing doai apa thai kepada art lagi kente batang kata jing doai lah ya thank you. Thank you, thank you. Kata di kecik doai berdoa. It's the most effective, the most efficient, the most powerful prayer on earth. Thank you, said Oprah Winfrey. Ladang idol ini kini kemensian, an attitude of gratitude. Kini kebagi idol lah ni kini aku abangin beri kata ke attitude of gratitude. But your attitude of gratitude takes you to higher altitudes. Ni dalam ni kinohigai, kidorbashno, health workers, namar hapersyak jongkan ke kelapa. Bila proof, bila bentuk tikna. That the human spirit cannot be broken. That the faith in a power higher than a virus can never be broken. And that faith ultimately triumphs. Let us wait, let us own, let us shoot it. Initially when the virus hit us, we almost succumbed to fear, commotion, negativity. But today we have proved that we are survivors, that we are winners. Tidak, dari data pengawas manong bagi hidup di tan kat manong Malaysia pun ia contribution jompi kinong hikai ke principal kamdai ke besok. Wapun clear nak traditional mode of teaching saya kata online mode of teaching kamdai ke besok kecik tawai keluar ke joki kecik tawai attention ke joki. When you deal with any situation, remind yourself that when something powerful, when a hammer tries to break you, you are either a piece of glass that is broken or a piece of iron that is molded by the same hammer. Kashong pidei uternam, uternam tiap pi. Kashong pidei ke yet ke bapak, ne pidei unar ubasha sandur atau uternam. Ti, ngomong yang ini. Namar awak ni buat nyum doi ketika jom ke jelah pelada usan usnem hendai ke padang sa kena hakim buat kilian pada pada jom kita ke jeng du cingkemen nasmo ngidon kat lingun penyelum ban pentingna ban proof Banila Banjob yang hijau baru. We can triumph over any obstacle. Setiap ulah ban puak, ulah ban UV, tangga dari iPhone, buyo egasi, buyo egel, buyo egesbor. Lara syukur kutu. Kamu selamat berlanjut. Nak tahu kini kerja. Ya kedua lah kecungi, kadai kecing pun kenal, mendon kanyam ke bakham kerap, mendon kecing kai ke bakham kerap, mendon kecing filosofi ke bakham kerap, banyak kecing semua,
but iwan ni iwan on iway ni semoga. We are thankful to each one of you for your contribution. Ladang ni don kat iman. Balong tang hawe ko all. Baru ni piram ki aset jongani kajela jogi. Bala kajela jogi kapun ki aset kat ni highway you all. Nimma pam bakalawi jogi kanong bedum kabat mundal jikmen kepada tentang jing arta dia sudah nginya syafran tak kaju kamitsin ni hikai ni kong modern education kino hikai udah ni modern education came to these hills less than 2 centuries ago. We will turn 2 centuries in 2041, which means we are 180 years now being exposed to modern education. In less than 2 centuries, we have produced somebody who became Chief Election Commissioner of India. We have produced somebody who became Deputy Speaker of the Lok Sabha. We have produced people who helped as Chairperson of the UPSC. We have many luminaries and that potential still lives in us. Kasyong hangi benda pakumno, jaga ik mengidan benda pat. Kajenghiar kajungi hakasan betai kajenghiar kajungi hakak pakur kubrom kini bro kita wa ya attention kajungi. Are you part of the problem or are you part of the solution?